Sanchez Pino. Ito hindi gaano masakit. Ito. Sakit to. Sakit no. Ayan nga oh. Hindi ko pa dinidinan yan. Gaano kasakit? Kasi mamaya gagamitan ko ng ano to. Elbow. Dudurugin ko yung lamig. Ito hindi gaano. Hindi gaano dyan. Yun oh. Ito oh. Yung mukha mo kaya hirap kang huminga. No? Try mo din yung bawasan mo kaya yung ano mo. Smoke mo. Ayan oh. Pok. Lamig oh. Ayan oh. Oh. Grabe oh. Oh. Hindi ko pa dinidin oh. Pero ayan oh. Grabe ayan. Oh. Ito wala oh. Kunti lang. Ayan normal siya oh. Ayan oh. Oh. Ito ang inano mo oh. Pagdiin mo pa lang oh. Oh. Matigas. Grabe no. Oh. Grabe. Ito masakit to. Yan, parang buko din. Sakit din. Oh. Yun oh. Sakit na.